gusimba kabono bache bege no borai bwa basubati nachiete gukora itaro yane kidogo ndore nase kitu tari kuaminika muna abasubati lakini ngaika ward ya Beatrice Magwaya umusubati uri akorete gasingia matters development koigora chipara ebintu bunebyo. I think she's leading from Bumachoge followed by Titaitiko bakwana bande but according to me okorete gasingia nani nabonko mwa the lead so aba gusimba bwenete ba breakthrough ne na culture chiringa musubati no yojikoni sababu abasubati abaigana uba okore ebintu ebingi nonye nkuru nyumba mbara uba kubanga yes ntorigo cha into political arena muna abasubati etogo cha into a political arena muno muntu ore focused okonye constituency yae gose ward yae ekina kigintu concentrate aba kusibara amanya mba basago to jumulisha muna kero tu asoirega batorigereri from the neck down. Let's compare each other from the neck up. Inche no muntu I no muntu. What you can do I can do. If I cannot do it we can do it together. Na ndege nteki kegenderere mba basabata unwete politics bono ne abasacha teyanya ko bayigo abakungu ko babari involved na ndingo kora bari egasiye nene behind the doors. Yes Abasacha bamana ko bamana ko muliko kwa biro musubati hole neganga yogochi kurige kirugeke agintu arorire bikorwa by'abasubati bagusiria amagima ase kinyabitari nakimweso kiri kukwanira engane yega ntogenderete kunya kuyikwanira enyoro bonengia bore bwango na ende bokoro kinga a chance yegintu kiga gukorekana nkiriki. Is it the county government that is failing na abanyagitari baito chinyagitari bago to fail goseni kiekebe ekigetaranyara ko bagekoreta ekora kire gintu kero giakoreka ndinko kubika bare committee yokwenda go ochekia what happened kono chi committee chinchira toira ne chito tebina naki emisa ape yarenge asaba nyagitari ose emisa ape yarenge ase a facility enyene. So we are still pushing. We want to know at this current time and era why are we losing people through giving back ekine gintu kia wende ko bakabd kare utangaboniga na usekorire nonyembi yo bakoro baito mbale gukwa bakonyora bana into boniga a generation yega twatabire nga we know computer, we know stuff ngosiritora abantu tebwene tiko bayigo igo bado bonengia ntugasa ine konya kubwati batotebi what is the problem. Yes anene nko iroreri bureri